Dans un ancien village du Mali appelé Bafoulabé, les habitants vivaient paisiblement près d'un grand fleuve, ignorant qu'une mystérieuse créature y habitait depuis longtemps. Dans les profondeurs du fleuve vivait un énorme hippopotame. Les habitants le connaissaient, mais personne n'osait s'approcher lorsqu'il apparaissait près du rivage. Chaque matin, les femmes du village descendaient au fleuve pour laver leurs vêtements. Elles travaillaient ensemble, toujours attentives aux mouvements mystérieux de l'eau. Mais une femme enceinte de 9 mois resta seule sur le sable. Fatiguée, elle ne pouvait pas courir tandis que l'hippopotame avançait lentement vers elle. Que ton enfant soit fille ou garçon, sache que moi, hippopotame, je l'aimerai et veillerai mystérieusement sur son destin. Il m'a parlé. Il a promis d'aimer mon enfant. Personne ne comprenait cette étrange rencontre. La femme retourna chez elle et raconta tout à sa famille. Cette nuit-là, les douleurs commencèrent. La femme comprit que le moment était arrivé. Les femmes du village se rassemblèrent rapidement pour l'aider à accoucher. À l'aube, la femme donna naissance à une magnifique petite fille. Sa mère sourit et murmura « Ma fille, que Dieu te protège durant toute ta vie. » Bafoulabé Sadio! Bafoulabé Sadio! On la surnomma Sadio, puis Bafoulabé Sadio, parce qu'elle était née dans ce village. Tous les habitants répétèrent son nom avec affection et fierté. Les années passèrent. Sadio grandit joyeuse, respectueuse et généreuse. Tous les habitants l'aimaient parce qu'elle aidait les autres et respectait profondément les anciens. Sadio aidait toujours sa maman dans toutes les tâches. Sa mère lui disait souvent « Ma fille, ton courage fera de toi une enfant véritablement bénie. » Sa mère sentait que Sadio était différente. Elle ignorait cependant que l'étrange hippopotame du fleuve avait déjà marqué son destin avant même sa naissance. Chaque fois, Sadio venait laver les habits de sa maman au fleuve. Elle travaillait tranquillement, sans savoir qu'une rencontre extraordinaire allait bientôt bouleverser sa vie. Pourquoi devrais-je avoir peur de toi? Enfin, te voilà, Sadio. C'est donc toi qui avais parlé à ma mère avant ma naissance? Je n'ai plus peur de toi. À partir de ce jour, Sadio et l'hippopotame devinrent inséparables. Chaque fois qu'elle venait au fleuve, l'animal l'attendait déjà près du rivage. Après avoir terminé le lavage, Sadio descendit dans l'eau pour se laver. Elle dit « Reste près de moi, mon ami, je n'ai plus peur. » Un jour, Sadio apporta du pain au fleuve. Elle partagea quelques morceaux avec lui. « Tiens, partageons comme deux vrais amis. » Après leur moment au fleuve, l'hippopotame accompagna Sadio jusqu'au village. Les habitants sortirent de leur maison, stupéfaits par cette scène extraordinaire. Ma fille! Pourquoi cet animal est-il venu jusque chez nous aujourd'hui? Maman, n'aie pas peur. Il est mon ami et ne me fera jamais de mal. Va maintenant, mon ami. Demain, nous nous reverrons encore. Cette scène se répéta plusieurs fois. Sadio venait au fleuve, l'hippopotame l'attendait, puis ils rentraient ensemble avant de se séparer près de l'eau. Peu à peu, les habitants commencèrent à parler. « Cette relation est étrange. » Un autre répondit « Nous devons rester vigilants. » Lorsque Sadio devint une jeune femme, plusieurs familles vinrent demander sa main. « Nous souhaitons épouser votre fille respectueusement. » Un prétendant déclara « Je vous respecte, mais je refuse votre demande. » « Pourquoi refuses-tu quelqu'un comme moi? » Des hommes riches, sages et intelligents vinrent à leur tour. Sadio refusa chacun d'eux, répétant «
Je ne peux pas accepter votre mariage. Je refuse tous les mariages parce que j'aime l'hippopotame. Ma fille, es-tu vraiment certaine de ton choix? Un animal vivant dans l'eau ne peut pas tenir compagnie à une humaine. Nous devons tuer cet hippopotame. Demain, nous irons au fleuve pour mettre fin à cette histoire. Arrêtez! Ne touchez jamais à l'hippopotame! Si vous tuez l'hippopotame, moi aussi je disparaîtrai. Vous ne me trouverez plus, car je ne me retrouverai même plus moi-même. Je défendrai toujours ce que mon cœur aime. Vive l'amour!